السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang dewek titiang hormati serta muliakan para jamaah hadirin wal hadirat, jamaah kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia. Marilah pelungguh sami sejenak kita mengucap kalimah syukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas karunia limpahan nikmat, nggih, nikmat iman, nikmat Islam, pelungguh sami, sealhamdulillah tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai jelo saq mangkin niki masih tekican sehat, alhamdulillah, masih tekican umur, alhamdulillah, masih tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kesempatan untuk menghadiri, nggih, napi aran acara pelungguh sami, yakni kuliah subuh. Mudah-mudahan pelungguh sami entat saq rauh hadir leq kesempatan niki, ye sebab syarat yaq tekican rida leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nggih, bersolawat pelungguh tipaq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami kelak mendapat syafaahnya. Amin ya rabbal alamin. Nggih, para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, jarin tiang pelungguh sami selesai Ramadan, alhamdulillah, tetep masih laksana gaweq ruen kewajiban pelungguh sami, yakni salat subuh secara berjamaah. Base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "صلاة الرجل بالجماعة مرة خير من أن تصلي 40 سنة في بيته منفردا." Base Nabi sallallahu alaihi wasallam, sembahyang pelungguh sami sekali sembahyang subuh atau sembahyang zohor, sembahyang asar, maghrib maupun isya, بالجماعة, dengan berjamaah, خير, beleqan pahalen, من أن تصلي 40 سنة في بيته منفردا. Beleqan pahalen daripada tiaq sembahyang eleq bale mesaq-mesaq selama 40 taun. Sai-sai sembahyang berjamaah sekali sembahyang subuh baraq mangkin niki, pade pahalen, beleqan pahalen, bahkan base Nabi, خير, beleqan pahale, من أن تصلي 40 سنة في بيته منفردا. Beleqan pahale daripada maq sembahyang tu gedeng mesaq-mesaq selama 40 taun. Masya Allah, 40 taun niki anuq laeq atau semendaq, Ibu? Laeq aran 40 taun niki nggih. Mo berarti ande naq due kali tiang pelungguh sembahyang berjamaah, sembahyang subuh berjamaah, sembahyang zohor berjamaah, due kali leq masjid berjamaah, beleqan pahale daripada meq sembahyang tu bale 80 taun. 80 taun. Laguq dakaqan meno, para jamaah masih lueq dengan abot masih. Lueq dengan abot, lebih-lebih saq bajang-bajang. Nggih, saq bajang-bajang, teleq masjid niki perasaan, teleq apa, enteq masjid perasaan, teleq kurung batang. Nggih, kurung batang niki, ye siq perasaan tiang mangkin dengan piaq masjid zaman mangkin. Mun tepiaq kurung batang niki kelueq dengan piaqan, araq kace enem pituq baluq piaq kurung batang, sekeq niki mun araq dengan mate, araq saq jauq batik, araq saq jauq apa aran talis benang sipat, araq saq bau tereng, araq saq toeq tereng. Macam pade gaweq, laguq demen wah jari kurung batang niki, coba suruq dengan saq piaq niki, obat tame aneh, onim kenen mele natun ndeq. Nah, iye ibarat masjid zaman mangkin. Lain masjid zaman sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun masjid zaman Rasulullah, para jamaah, anu sederhana. Masjid zaman Nabi niki ndeq solah. Tekan leq tekan kurma, atep-atep daun kurma, pelepak kurma. Laguq leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun sederhana masjid zaman Rasulullah, laguq makmur, alhamdulillah. Laguq mangkin jaq, alhamdulillah, para jamaah, sire maju doang sap leq masjid. Mun mangkin jaq para jamaah, yo nin marbot dan piran nguman demen awal puase. Ape nin nguman marbot demen tame awal puase? Lemaq jayat piaqan masjid ni pegaluh nunin si lueq kance terawih. Laguq demen wah inggas bulan puase, demen wah mauq setenge doang puase niki. Ngumuman marbot lemaq jaq jual masjid ni separuh uni ente. Jual setoeq anu ndeq naraq isi. Nah, niki para jemaah, mawinan niki silaq alhamdulillah wa syukurlah pelungguh sami, eleq kelemaq-lemaq mangkin niki mauq hadir untuk melaksanakan salat berjamaah. Mulia bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Nabi alaihi salatu wassalam, "Innallaha ta'ala khalaqa 'alan nari jisran wa huwa sirat 'ala matni jahannam." Bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, lemaq eleq jelo kiamat, tiang pelungguh sami yam liwati sopoq sirat, yam liwati sopoq tete, saran siratal mustaqim. Pasti dan pasti semua manusia akan melintasi, akan melewati jalan yang ada pada hari kiamat yang namanya siratal mustaqim atau titi siratal mustaqim. Wajib tiada tensaran titi siratal mustaqim niki. Namun ye wah bahas mangkin niki. Titi siratal ndeq karaos dunie mangkin. Sehingga mut raos dunie jaq tetun para jamaah niki anu kelebet doang. Raos dunie laguq mut raos akhirat jaq anu doeq dengan ngandur, ndeq demen. Coba eleq kesidah kan yo ni. Nggih. Dunia dalam berita, berita dalam dunia. Sungguh asik dunia dalam berita. Memang amut raos dunie jaq anu kelebet raos dunie. Padahal dunie niki yat kembe raos eleq dunie taq tirup. Saq yat raos bicara eleq taoq mangkin niki, eleq kesempatan niki, yat bicara, yat raos masalah akhirat. Yat raos, kire-kire pelungguh maq teraosan akhirat, cemoh matun ndeq? Nah, yat raos mangkin ndeq teraos dunie eleq masjid den kanggo raos dunie. Ape teraos? Akhirat. Karena kembe taq raos akhirat? Karena ye yaq lain taq alam akhirat. Ndeq taq selame neleq dunie. Kembe jaq tuan guru enggaq mun cerita anu kubur sikse uni. Tasing kembe maq bingung bengaq pelungguh sami. Mun tuan guru ye tugas nie, nggih yaq cerita masalah alam akhirat. Alam selanjutne. Mun alam dunie jaq tiang ndeq tao raos dunie, para jamaah anu pelinggih mebatan daripada tiang raos dunie. Nggih, mut mangkin yat raos masalah perjalanan akhirat. Mun napi basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, lemaq yat dait tiang pelungguh sami deme tuah tehisap eleq jelo kiamat. Nggih, eleq padang mahsyar tiang pelungguh sami nganjeng tu lemaq kelaet nganjeng eleq nerake, eleq napi aran. Eleq padang mahsyar niki basen ulama salasu mi'ati amin, kelaet nganjeng manusie lemaq tu 300 taun. La akla wala syurba. Ndeq mangan, ndeq ngenem. Nggih, mu berembe keadaan manusie lemaq tu uryanan hufatan ghuralan. Base Nabi lemaq waktu saq manusie kumpul leq padang mahsyar para jamaah, manusie selapuq jelo kiamat niki dalam keadaan telanjang. Ndeq naraq manusie bekelambi, bekelombas selapuq nine mame. Oh, amun naq bekelombas jaq anak base ndeq taq saling engat, basen Siti Aisyah laeq beketuan. Cek Nabi, ndeq taq lile laloq atengan besopoq nine mame te padang mahsyar. Ndeq naq tengan nu kebeleq ape-ape ate misal enten. Saling tanding-tanding. Ndeq naraq dengan, base Nabi, yaq saling telengoq-ongoq. Ndeq naraq dengan yaq peduli tiang pelungguh sami dengan sin pikir diriq doang. Telu taoq tan manusie lupaq ojok diriq, ojok keluarge, niki ojok keluarge lupaq, ojok anak lupaq. Mbe, pertame, indal hisab, kenyeke taq sih tehisab. Kedue, tiang pelungguh sami kenyeke saq tebeng catetan amal ente. Saq ketelu, tiang pelungguh indas sirat, kenyeke saq liwat titi siratal mustaqim. Ndeq naraq dengan saling inget, ndeq naraq dengan peduli, para jemaah. Pade pikir di, ya, mun bahasa Arab, nafsi-nafsi, unin bahasa Arab, napi? Nafsi, nafsi. Nggih, mauq para jemaah saq dewek tiang hormati dan dewek tiang muliakan. Base Nabi sallallahu alaihi wasallam, waktu saq liwat titi siratal mustaqim niki, berembe rue titi siratal mustaqim seno, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, madhadatan mazlaqatan alaihim. Nggih. Alaihi adqa minasya'rati. Nggih. Ye base Nabi sallallahu alaihi wasallam, searan titi siratal mustaqim niki base Nabi madhadatan mazlaqatan. Sanget licin base Nabi. Searan titi siratal mustaqim niki para jamaah sanget licin. Ape kene licin? Lolaq. Ye lolaq titi siratal mustaqim seno para jamaah. Wa adqa minasya'rati, muq lebih hitam daripada laq rambut. Bulu teparan bereng, berengan malik. Pertamen baruq ie kembeq ie lolaq. Nggih, wa adqa minasya'rati, lebih hitam daripada rambut. Bereng. Ye be? Muq kodeqan isiq bulu tetoeq jari pituq. Kodeq saran titi mustaqim paran berat tereng selolo. Oceq. Muq ande ke ketua ne mangkin coba renungi resapin para jemaah. Seande naraq kokoh niki jembatan niki leq tereng selolo. Ndeq naraq penegelan bani maliwat. Ande naraq kokoh tekolo at tereng selolo. Pun naraq penegelan bani meliwat, Bapak? Ndeq bani. Ampuq kebeleq tereng selolo. Mulai maq titi siratal mustaqim niki, niki para jamaah lebih kecil daripada rambut bulun suat tiang pelungguh tetoeq jari pituq. Muq lebih bereng daripada bulu tiang, lebih gelap daripada malam. Nggih. Wa ahdam minas saifi, muq lebih tajam daripada pedang. Lebih daripada silet, lebih tajam daripada silet. Siq teket kocet, tipis naran siratal mustaqim niki. Wa azlamu minal laili, dan lebih gelap daripada malam. Ndeq tenang lemaq tu nerake jahanam, leq ape aran niki, leq atas titis ndeq tenang, ie peteng dendeng. Kembeq peteng dendeng? Karena nerake jahanam niki para jamaah isiq laeq laloq nyale, ye ampen bereng. Umparan baruq api dunie, ruen api nerake jahanam, ndeq. Niki para jamaah tiang pelungguh sami, kan nerake jahanam niki memang awal laeq kan tepenyalaq 1000 taun warne baraq ruen api sedunie niki. Beaq. Tepenyalaq malik 1000 taun, berubah warne, siq laeq laloq nyale, berubah jadi putih. Demen wah 2000 taun nyale, muq berubah jari bereng, jangke mangkin sere bereng nerake jahanam niki. Baraq ruen gale-gale siq bereng, siq laeq laloq nyale. Mulai maq mbe taoq posisi nerake jahanam, mbe taoq posisi saran siratal mustaqim, titi siratal mustaqim seno, eleq atas nerake jahanam. Taoq, bawaq nerake jahanam, atas niki taoq titi siratal mustaqim. Muq ie peteng dendeng saran titi seno. Ndeq naraq dilah. Coba bayangan pelungguh sami. Mben peteng, mben kocet, mben lola. Mben bereng. Coba mauq berembe taq liwat, para jemaah. Mauq berembe kesulit tetiaq liwat, titi siratal. Wa kullu qantaratin minha masiratu 3000. Mauq ie base Nabi sallallahu alaihi wasallam, mauq terus saran titi siratal mustaqim niki, wa alaihi sab'u qanatir. Mauq bedoen siq titi siratal mustaqim no araq pituq posko base Nabi. Siq titi siratal mustaqim niki bedoen perbatasan-perbatasan, posko-posko, araq pituq posko. Pika maran posko. Mauq tiaq lalo jok Mataram kan araq posko polisi. Nah, mauq titi siratal mustaqim niki, Bapak Ibu, ye araq posko, nah. Ye araq posko, nah. Jagaq tu eleq pituq posko niki. Sai jagaan, mun rurung eleq dunie doang araq penjagaan, silaq juluq. Amun tiaq tame dalem pesawat ini bandara niki, lueq penjagaan, nah, teliwati juluq, araq ketuan paspor, araq ketuan KTP, araq ketuan macem teketuan te. Amun taq jok Mataram doang mangkin lueq teketuan te, mun tedait siq polisi kan? Tesetop siq polisi. Mana SIM-nya, Pak? Mana apa arano? STNK mana? Lapuq teketuan kan? Helmnya mana, Pak? Mun mangkin kan musim-musim corona biase nuwi teketuan, mana maskernya, Pak? Selapuq teketuan te. Mana spionnya? Mana DR-nya? Selapuq teketuan. Enggaq ndeq teketuan nu pire seninam. Nggih. Isi ketat eleq dunie, apalagi lemaq to ketat niki. Mauq lemaq titi siratal mustaqim niki, para jamaah, eleq atas titi siratal mustaqim bedoe posko, araq pituq posko. Mauq pituq posko niki tejagaq isiq malaikat, mauq masing-masing malaikat niki bedoen pertanyaan pituq. Aneno. Pire? Pituq pertanyaan. Amun ndeq lolos eleq pituq pertanyaan, jaq tejelek tu dalem nerake jahanam. Mauq ie base Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napi base Nabi, "Wa kullu qantaratin minha masiratu 3000 sanatin." Mauq base Nabi sallallahu alaihi wasallam, perjalanan eleq posko saq sekeq. Gerdu, silaq juluq, ya, kadu bahase gerdu, nggih. Gerdu. Eleq gerdu saq sekeq ojok gerdu saq kedue niki perjalanan 3000 taun. Ape maq sampe? Pire? 3000 taun. Ndeq tao ambe pire adat-adat. Araq jalan pintas mangkin neq barang. Araq jalan pintas. Mauq para jamaah saq dewek tiang hormati dan muliakan. Pire ke jarak ande taq lampaq perjalanan sekenceng-kenceng atau pelai silaq. Sekenceng-kenceng pelai ampe tiaq dait posko saq kedue niki doang perjalanan 3000 taun. Mauq umur manusie mangkin eleq bawon dunie araq berumur 3000 taun. 9 doang ndeq naraq, nendeq 9 taun malik 100 doang ndeq naraq. Jarang nggih araq. Mauq pire kelaeq taq irup. Mauq ande naq tiang pelungguh melampaq doang ande tebeng umur 60. Demit keceblus lampaq membe dateng kire-kire. Ane ande naq 60 taun maq lampaq mbe entah ate. 60 taun maq lampaq mbe entah. Siq jaoq muni ndeq 60 taun melampaq pire baruq 3000 taun. Ye, eleq jarak saq sekeq posko kance posko saq kedue. Mauq pire kelueq posko baruq? Pos pituq. Mauq pituq posko no araq penjagaan malaikat. Ibarat niki bawaq nerake jahanam, mauq poton sirat niki ye taoq surge to. Ibarat mangkin bandara. Deme maq tame bandara kan teketuan, mangkin baraq oneq saq oneq. Yam lalo jok bandara doang, mangkin lueq uni teketuan siq polisi. Demen tame bandara, mempara lolos, tame pesawat, hayaq, bengem. Nggih. Teperi teketuan, menupun lemaq tame surge teketuan tejulu. Empara naq. Ai, ya. Calet, teman. Pret. Oh, nyelonong tam. Oh iye, unin batur para jamaah ceritaan. Mun meriku jaq tang guru unin tu laut. Jaq ndeq kaliwat aku ni kak momo tu eleq tu anu unin. Tembe tama momo tu ni kak tu eleq no eleq padang masar no unin. Am kembe tu momo tu ni kak jual es dong dong unin. An jual eh. Entah. Mo aku jamun mereto aku koce jatuh guru aku mo tu ninte. Ndem kanggo momo pokokna harus semaq liwat doang, ndeq bani ya anu ninte. Mo sedia ke momo taku adeq tetendang siq malaikat, mo adeq keliwatan unin mo surge tipaq ku ninte. An momo tu ni ndeq na liwat. Mun tetendang siq malaikat kan, mo keliwatan lain, mo surge tipaq ndeqn bau. Araq doang caren batur. Araq doang pikir batur. Taut kene meno mangkin jaq gampang. Laguq tu lemaq tebuktian. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah ndeqn piwal janjin. Allah ndeqn piwal leleq janjin. Manik Deside Allah ndeqn piwal. Ya dait doa niki. Mo bayangkan, mepituq telu, apa araq niki baruq 3000 taun. Mepituq kelueqn mepire jari? Pire ribu taun? 21.000 taun. Iye jari. Iye jari niki perjak kelaeq emaq lampaq niki mutiaq sampe surge ampun. Enggih, enggih, mo meq tao lampaq, mo bayangkan, mo ande naq kekodeqn baraq baruq, baraq bulu. Mo nendeq taq lampaq sampe semeno, bapak-bapak selengkaq doang kecebur. Ndeqn tao botes jaq. Ndeqn tao botes, anu lain len tepiaq kene jaq. Ndeqn tao botes. Aruan ite kecemplung. Nah, meno jadi niniq botes. Mo para jamaah saq dewek tiang hormati dan muliakan. Mo araq kenoh dengan lemaq para jamaah. Dengan niki tetimbang amal ibadah. Tetimbang amal ibadah araq sopoq dengan. Base Nabi sallallahu alaihi wasallam fil khabari annallaha ta'ala yuhasabu, araq sopoq kisah niki. Dalam sopoq riwayat. Nggih, araq sopoq dengan yuhasabu abdan. Nggih, araq sopoq dengan niki tehisab siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, mo tetimbang pahalen kance dose. Nggih, demen tetimbang pahalen kance dose, araq sekelompok manusie tetimbang pahalen kance dose. Ternyate saq lueqan adalah dose. Nggih, araq kanak bajang niki para jemaah tetimbang dose ndeq pahale, ternyate lueqan dose. Ibadah ndeq nuah pacu lalo. Ngaji ndeq nuah, ape aran, sembahyang ndeq nuah pacu lalo. Abot, ape aran niki, ibadah. Tetimbang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq napi aran to padang mahsyar. Mo demen wah tetimbang pahalen kance dosen, akhir ternyate lueqan dose salaqan tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun wah kediqan dosen, kire kediqan pahalen mbe lain dengan niki, nerake atau surge? Amun pahalen kediqan dosen lueqan mbe lain? Nerake. Wah araq dalem Al-Qur. Napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Fa amma man khaffat mawazinuhu, terus. Nah, niki amun tiang pelungguh sami para jamaah, kediqan dose, telueqan pahale, tejaq jelas. Tiang pelungguh sami fi 'isyatir radiyah. Yat mauq riden Allah untuk masuk surga. Laguq sebalik, namun kediqan jaq napi aran pahale ente dose telueq, jelas tipaq niki tu dalam nerake jahanam. Wah jelas sebenar niki. Amun kediqan jaq dose ente jaq aneh dakaq maliwat tem kecebur wah niki. Ndeq naraq tadah, laguq sebalik melueqan amal jaq para jamaah jaq, insya Allah selamet. Iye ampen tiang pelungguh sami, nggih, innallaha sari'ul hisab. Sesungguhnya Allah niki amun dengan saq pacu amaliyah pegawean jaq, jelap tehisab side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mesai saq dengan saq jelap tehisab lemaq tame surge, para jamaah dengan saq jeleng-jeleng paling julu tame surge. Aneh. Kamu mele julu tame surge jaq jeleng. Mele em jeleng. Naraq dengan mele jeleng. Iye basen Abu Darda, napi basen, "Innan nasa yakrahuna salasan wa ana uhibbu." Araq telu mun meriq siq manusie laguq aku jaq muk demen. Mbe saq pertame mun meriq siq manusie, "Innan nasa yakrahunal maut wa ana uhibbul maut," base. Dengan manusie jaq ndeq demen mate laguq aku jaq meleq mate. Kembeq mele mate base, "Isytiyaqan ila rabbi," karena saya rindu berjumpa dengan Allah kekasihku. Mun waliullah niki para jamaah mate mun meleq, adeq naru bedait kance Allah, karena kekasih rindu kepada kekasihnya. Mustahil dengan jadi kekasih Allah, jari waliullah ndeq mele bedait kance Allah. Saq kedue, basen Abu Darda, nggih, "Innan nasa yakrahunal marad wa ana uhibbul marad." Mun dengan manusie ndeq demen sakit, aku meleq sakit. Kembeq basen beliau, karena sakit niki adalah penyebab tampunin dose. Saq nomor telun adalah, "Innan nasa yakrahunal faqr wa ana uhibbul faqr." Dengan manusie ndeq demen jeleng. Araq dengan mele jeleng niki? Ndeq naraq. Laguq Abu Darda napi basen, "Aku jaq meleq jari dengan jeleng." Kembeq? Nggih, amun dengan miskin sari'ul hisab, jelap tehisab. Ye lemaq dengan saq jelap tehisab jelo kiamat. Niki para jamaah saq dewek tiang hormati, yaq cerite niki araq sopoq pemuda. Araq sopoq kanak bajang tehisab kesalahan dait pahale, dose dait pahale tehisab. Ternyate lueqan side-side Allah Taala demen tetimbang dose lueqan. Sembahyang kurang pacun. Nggih, laguq sedekah kurang pacun, selapuq tang kurang pacun. Bejat doang purun pegawean, ngenem dan seterusnya. Demen tehisab siq Allah Taala lueqan dosen, muakhir para jamaah dateng malaikat Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah niki para jamaah ye tukang siksa to dalam nerake. Penjaga pintu nerake aran malaikat. Ai aran. Mun Ridwan kan surge, mun Malik nerake. Laguq aran tukang siksa to dalam nerake sai aran? Malaikat Zabaniyah. Tetoro sisi malaikat Zabaniyah dengan saq kanak bajang, pemuda saq baruq niki saq kediqan dose, kediqan pahale dait dose. Demen tetoroh jok nerake jahanam niki yang tetimpluh para jamaah. Baruq sampe napi aran niki sampe 10 meteran dateng biwih nerake jahanam, 10 meter jarak niki. Tekuih malaikat Jibril side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, malaikat Jibril, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Adraka abdi wa sa'alahu hal kana yajlisu ma'al ulama fid dunya fa aghfara lahu bi syafa'atihim." Ye, manik Deside Allah, eh, malaikat Jibril, lalo boyaq panjak saq baruq tetoro siq malaikat Zabaniyah. Nendeq man taimpluh jok nerake juluq, amun ndeq man ketuan. Ape nike ketuan panjak seno, ya Allah? Basen malaikat Jibril. Is'aluh, ketuan panjak seno, basen malaikat, manik Deside Allah Taala. Ape nike ketuan, ya Allah? Basen malaikat Jibril, "Hal kana yajlisu ma'al ulama fid dunya fa aghfara lahu bi syafa'atihim?" Apakah wan melinggih kance tuan guru ndeq leq bawon dunie? Wan hadir ngaji atau ndeq leq bawon dunie? Apakah wan ape aran melinggih kance tuan guru ndeq leq bawon dunie? Ie uniq ketuan. Ande naq wah ngaji sekali melinggih kance tuan guru, nendeq naq berkali-kali baraq pelungguh saq hadir niki. Sekali em doang melinggih kance tuan guru, ie manik Deside Allah, yaq ampuni dose selapuq manik Deside Allah, bi syafa'atihim, karena syafaat daripada ulama-ulama. Karena syafaat ulama niki sangat berharga lemaq jelo kiamat. Araq lenguq telu langan tiaq mauq syafaat. Pertame Nabi Muhammad, saq kedue para syuhada, saq ketelun para ulama. Mo ie manik Allah, ketuan coba apakah wah tukul bareng kance tuan guru. Mo alhamdulillah pelungguh pire tuan guru kancet hadir, pire tuan guru mut iring, mungkin puluhan, bahkan nggih siq lueq tuan guru mut iring, mo gerah taq tiang pelungguh sami, insyaallah tiang pelungguh miaq jari dengan selamet. Amin ya rabbal alamin. Aneh ndeq tuah ya kecelam, aneh ndeq insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Mo dengan pemuda saq baruq niki para jamaah teketuan, teboyaq siq malaikat Jibril demen yaq dateng 10. Nggih, 10 kilo, meno jarak niki jaoq jarak. Mo ie ampen teketuan siq malaikat Jibril. Ape basen malaikat Jibril? Apakah wah melinggih kance tuan guru ndeq leq bawon dunie? Wah tukul kance tuan guru ndeq mane-mane sekali leq bawon dunie? Ape nin bejawab dengan saq baruq, ndeq wah tukul kance tuan guru, ndeq demen uni. Ndeq wah tukul kance tuan guru, meno hai kancem tukul, mun maling jaloeq nuni. Maling kancek tukul unin, perampok kancek tukul, mun tuan guru ndeq demen uni. Kembe ndeq demen tukul kance tuan guru, ndeq demen wah uni. Ndeq demen teperinget-inget uni. Nauzubillahi min zalik. Tulak malaikat Jibril menghadap Deside Allah Taala. Mo napi manik Deside Allah Subhanahu wa Taala jok malaikat Jibril? Napi manik Deside Allah? Basen malaikat, manik Deside Allah, apakah wah ketuan? Ape jawaban panjak? Fayaqulu la. Ye, basen malaikat Jibril, ndeqn wah tukul kance ulama mane-mane sekali leq bawon dunie. Alhamdulillah, pelungguh sami. Dakan meno kelueq dose, ndeqn wah sembahyang, ndeqn wah anu, masih teketuan. Coba ketuan, ape nike ketuan, manik basen malaikat Jibril. Apakah wah araq tuan guru mun kangen, mun cintai ndeq leq bawon dunie? Para jemaah tiang pelungguh sami, cinte jok tuan guru atau ndeq? Cinte? Tuan guru hai mem kangen. Selapuq tuan guru. Selapuq tuan guru mut kangen. Nggih? Mudah-mudahan tiang pelungguh sebagai orang yang cinta kepada orang